Ndiqeqeshiwe. Iimfundiso neziyalo zakowethu ndisazigcinile. Indlela yokuziphatha nentlonipho lo mbewu kum ityaliwe. Xa ndithetha ngengqeqesha ndithethi hayi na ewe, ndithetha ngezinto ezenzeka ekuhlaleni ezithe zandinceda eqiqeni ukuze ndizikise ukucinga ekwenzeni. Bathi uhamba kubona. Undiqeqeshiwe ayilobali le ndikukufunda kuzo zonke izinto neemeko ezikhoyo ebomini. Kukufuna ulwazi ngeyabantsundu imbali, kaloku ndim ithole lomgquba ndihleli nje ndikhangela ulwazi ngowam umnombo ukuze ihlale ihluzekile yam ingqondo. Ndiqeqesheni zadweshe ngawena amava, ndiphiliseni manyange ngala machiza obomi. Ndifundisiwe. Kum bathe abazali uzubakhetha abahlobo. Umhlonipho omncinci nomdala kuwe. Uhlala uyazi ibhinqa libekwa sandla. Ungazimanyi nabangqabalazi ukuze ulubone lungekabi nabungozi olwakutshaba. Kulo mhlaba dlala yakhe indima ungatshoni emgibeni. Ewe, zoba khona iziphene ekukhuleni, kodwa uzufane nonyana wolahleka uzikhangela uzifumane ubuyele endleleni. Uhlala usazi ukuba nawe ungumntu, zoba khona iimposi esiyakuthi uzenze kodwa ungazigwebi, awungomdali. Uqiniseke kwelakho iphupho ungazeyi. Noba indlela sezimxini ocaca ukuba zixananazile kobu bomi unganikezeli. Bathethile abantu abadala besithi qina kwedini sifundisa ukuzimela. Ela yilo lizwe lankenenkene, ngumhlaba kaSathane ongazisono. Khula ube yintsika kolwakho usapho, uhlale uthobekile ukuze ingakuphiki indalo ngeentsuku zokugqibela. Ndiqeqeshiwe. Ezam izenzo zixela uhlobo lekhaya endikhulele kulo. Ngoko ke ningaze nigxeka abazali ngezam imposiso bayidlalile indima. Le nto isisidima ndayinikwa ukuze ndiyikhusele. Ningandibeki ityala ndizanga ngabuhlanga, nto nje ndizama ukuhlangabezana nemicelimngeni ngolu siba ukuze ulwazi nentlonipho lo mbewu ndiyihlwayele. Nobuyazika le nqanawa amaze equmbile mayingaziki nam. Imfundiso nobulumko mazingafeli kwezam izandla. Intiyo nokuthi sihleli nje sikholoselene. Ezo zinto mazibhangiswe. Udushe lwentsapho malutshatyalaliswe. Umanyano ngamandla malukhuliswe. Ndiqeqeshiwe.